Hello, tini chini Kitu no nai de. Maya na no. उधर चला गया ना, देखो, बहुत, कितना है? 9 है ना? Hey! What mother? भोसड़ी की। Abo ni to tang to ha, chini khe chini sui. Chini khe chini sisa rao. Nai de, ba tha kam kam se, ta thang la se. Nai de. एक कुत्ता को पालने के लिए नहीं हो रहा, अभी 10 हो गया मिला के, माँ को मिला के। हाँ। Tha hamo. उधर है। Boro se bari tong ou. Kcha khe jaima khem se bo no. Chini Kitu ma no. Mtui rao sa bo khe bung bai charimo duh bai chari ou. Bo khe toi. Jang khe ong tha ha. Nai di. Boro khe customer rao. Nai di, hor sana taoh khe. Tini khe ko Sonibar sal khe bu sal 14 ma den tha sto. Tal khe bu ko tal chuhma bi tha ha. Tal chi, tal chima. October tal. Tal chima. Sonibar saroi yo. Ma phnuh mi kau se, nrao no, nang no ma phnuh nai, uri baba ma phnuh nai, ye jang ro ma phnuh nai, tre a jang chini, ra sa. Namaz pore thanai khna, bo no tha. Mui laurai. Sini. Aphnuh nai nang, nang aphnuh nai. Jang khe counter, boro khe bill counter, jang khe uhuka counter. Ojang khe, ojang bri kha sing nang khe kitchen. Saka pho tong ou. Dekho. तुम क्या नाच रहे? Mai cháma tong pho bo khe. Jang kitchen nai, taoh ro hahsing nuh nai. Kitchen. Boro khe suthai jemo, mairang lota. Jang ro khe order banai thai. Chini tau hai. Tini songmo se bosa bai chánai se chung. Tak. Khe hatha na, pota ni chilli powder laga tre. Dekh, idhar. Okay, fridge. Ono khe manjema dathai, aro khe tau haing dathai fridge. Bo khe guest ni mai, customer ni mai. Bo khe tau haing sroh se ro nai di. Dekho, bo khe kabab. Bo khe dailo. Bo khe bu dragon chicken banaimo. 12 chicken banai ou boro no. Nung khe bo khe devil chicken, chilli chicken banaimo. Khe bo khe phuihaing yathei suk khemo. Nang khe current thoi tha. Nang khe jat se current chung ya. Asa no bye bye.